Halo, Yudi di sini dan ini adalah klakson keong Bosch. Seperti penjelasan sebelumnya, banyak sekali konsumen yang ingin memiliki barang ini tapi dipakai di motor. Ya, kalau dipakai di motor dia bilang kan beli satu saja boleh nggak? Nah, karena banyak sekali permintaan, padahal ini paketnya kan isinya 2. Karena banyak sekali permintaan minta yang jual satuan, maka saya berinisiatif untuk menjual piece. Oke. Cuman dengan 2 syarat. Syarat pertama adalah karena kotak ini satu isi 2, maka bila mana saya jual single, maupun pembeli pertama maupun pembeli kedua tidak akan saya kasih kotak, supaya adil. Maka saya akan packaging dengan dus coklat supaya adil. Jadi syarat pertama, saya tidak akan memberikan kotak ini kepada konsumen yang membeli produk ini satuan, mau yang pembeli pertama maupun pembeli kedua. Supaya adil, saya tidak akan memberikan dus yang aslinya. Oke, paham ya? Untuk syarat yang kedua, di sini ada 410 dan 510 Hz karena dia stereo ya. Jadi saya juga tidak akan menerima request kepada konsumen siapapun. Request, Pak, saya minta yang 410 Hz, saya minta yang 510 Hz. Saya tidak akan menerima request seperti itu. Karena kalau pembeli pertama ajak saya ambil ini, maka pembeli kedua akan mendapatkan yang ini. Nah, makanya saya bikin video ini supaya konsumen tahu dua-duanya ini suaranya bagaimana kalau saya nyalakan sendiri-sendiri. Oke, sekarang saya tes yang nyala ini dulu ya. Saya juga tidak akan memberitahu ini yang berapa hertz. Oke, supaya enak, adil. Yang satunya belum saya pasang. Yang ini ya, saya tes dulu. Oke, sekarang yang kedua. Oke, jadi yang saya tes yang ini ya. Nah, sudah mendengar sendiri ya, antara ini dan ini. Saya bilang sama-sama bagus ya. Nah, kalau pertanyaannya, bisakah untuk dipakai di motor? Nah, ini untuk konsumen yang baru mau nanya-nanya. Klakson apapun, kalau dikasih tegangan, itu pasti nyala. Silakan kepada konsumen menyiapkan sendiri space atau ruang untuk pemasangannya di motornya. Ya. Kalau pertanyaannya, beli satu aja cukup atau tidak? Wah, satu aja kalau untuk pengganti klakson yang lamanya aja ya jelas jauh lebih baik ya. Nah, kalau ada istilah juga, apakah ini waterproof? Tolong, tidak ada semua klakson keong itu berwaterproof ya. Walaupun di sini ada tutupnya atau bagaimana, itu bukan seri waterproof. Tapi untuk menghindari percikan air, untuk pemasangannya semua wajib keong itu dipasangnya menghadap ke bawah seperti ini ya. Jadi dipasang menghadapnya ke bawah. Untuk apa? Menghindari waktu dicuci atau kena kena gonjak cipratan air, itu dia hadapnya harus ke bawah. Oke, sekian dulu. Saya akan menjual paketan juga ya, menggunakan relay untuk yang single ini. Sekian, terima kasih.